Дала къобалдойла вай рузба, Дала шен дуьхьа дойла. Везачу сийлахьчу АллахӀ Дала ялсаманин овланах дойла вай. Иштта, жоьжахатенца кхерам белла хила долуш долу цхьадолу къинош хьехош охьадогӀуш дара вай. ТӀаьххьара вай хьахийра хьайбанашна Ӏазап далар аьлла. Хьайбанашна Ӏазап далар, царна герз деттар, тӀаккха иза мегаш болх бац иза. Дала кхана догӀучу къематдийнахь чӀир оьцур йолуш, бекхам бийр болуш хӀума ду иза. Цул тӀаьхьа охьадогӀуш, шайн догӀмаш хьулдан дезачу кепара, шайн догӀмаш дӀа ца хьулдина хилла болу зударий. Иза уьш вайн элчано хьахийна шуна хьадисангахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бакъо йоцуш, нахана дегӀан Ӏазап луш хилла болуш болнаш хьахийна. Нахана юкъахь кечъелла гуттар а божарийн ойланашна тӀеерзош, царна вон ойланаш дагайохкуьйтучу кепара, нахана юкъа зуда ялар, аса нахана юкъахь и дӀаса а лелар, иза бусалба динехь мегаш болх бац иза. Ва цхьаболу зударий ма шайн майрошна кеч ца лой, арабовлученахь кечло. Нийсса бӀостанехьа. Шен майрачун шен чохь кечъяла езаш хила йолуш йолу зуда ара йолученахь кечло. Хьанна кечлуш ю и тӀаккха? Нехан божаршна кечлуш ца хуьлу иза тӀаккха? Цундела ша шен чуьра ара йолуш йолу зуда ара муха йолуш ю, и чохь муха хуьлу, хьажа а хьаьжна дуста деза. БӀаьрса доцуш хила ца веза тӀаккха дерг. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Муслимс дийцина хила долуш долчу, бух болуш долчу хьадисангахь боху, цхьа ши тайпа дай ца дайтина шен, ца гайтина шена жоьжахатен чуьра аьлла. Я жоьжахатен чохь хин берш хӀора риба йиънарг, зина динарг, кхидерг динарг, хӀоранна шай-шай Ӏазап Дала гайтина, царна Ӏазап луш вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Амма шин кепара нах, ши къа дина хила болуш болу нах ца гайтина шена аьлла-кх цо. Цуьнан маьӀна доккхуш болчара далийна маьӀнашех цхьа маьӀна хӀун ду аьлча, церан Ӏазап тӀех ирча доцу ца гайтира аьлла, цхьа маьӀна далийна цунна. ТӀех доккха долуш, тӀех ирча долуш. Уьш муьлхарш бу хьуна аьлча, хьалхарниг а бакъо йоцуш, зуламан, харцонца, нахана тӀехь таӀзараш деш хила болуш болнаш бу аьлла вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ШолгӀанаш зударий бу аьлла, божарш оьхьаза лелаш хила болуш болу, шайна тӀехь кхачам боллуш, дино шайга лоькхуш долуш долу духар доцуш, хьулбелла боцуш, божарш къехкаш боцуш, шайн болар гуттар хаза дина, аса божарш юкъаболчарна кечбалар сов даьккхина, аса божарш юккъе лелаш хила болуш болу зударий, и ши тайпа шена Дала жоьжахатин Ӏазап лучарна юкъахь гайтина бац аьлла, церан Ӏазап тӀех ирча долу дела. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эцу шина тайпанна эцу ялсаманен хьожа а кхетар ма яц царна. Эцу ялсаманен хьожа а кхетар ма яц царна, ткъа ялсаманен хьожа ма яра ша тӀех чӀогӀа йолуш, дукха генара хьакхеташ ма яра иза аьлла вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела хьадисангахь и зударий дӀахьулбала безар, уьш божаршех мелла а дӀакъехкаш, йистах болуш, совнах шайгара аз ца хозуьйтуш, божарш юкъа ца бовлуш, уьш хьулбелла хила безар хьагойту, божаршех тарбелла, цхьа а цхьа эхь-бехк доцуш, хьаьнцце хуу а дуьйцуш, хьаьнцце тӀе а оьцуш, мух бу а шайн духарш а доьхна, шайн тоьллаш духарш а доьхна, царна массо а яххьаш кечйина, къага а къаьгна, Ӏатарш а диттина, арабевлла лелаш хила болуш болу зударий, хӀо метта хьадисан юкъа боху тӀаккха. Жоьжахатен чохь хилар билгалдолу эцу хьадисангахь уьш. Делан элчанна гайта а ца гайтина уьш. ХӀунда Ӏазап а тӀех доккха долу дела. Цундела ша ара йолчунна хаа деза, ша ара чохь ца кечлуш йолу, ара йолчунна хӀунда кечлуш ю? Ара яьлча шена хӀун хуьлуш ду, Ӏатарш а детта, ара бовлийна цхьаболу зударий. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, божаршна шегара хаза хьажа йоуьйтуш, араяьлла хила йолуш зуда зина динарг ма ю иза бохуш, дов дина-кх пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Боккха болх бац и тӀаккха. Тахана вай кечбелла лелаш хила болуш болу зударий, божарша оьхьаза лелаш хила болуш болу зударий ган безара вайн элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Тахана берзина бевлла лелаш хила болуш болу зударий ган безара цунна. АллахӀа тавфикъ лойла, иштта мух-муххо лелаш хила болчарна, шаьш муьлш ду хаа, шаьш хьанна хьалха дӀахӀитта дезаш ду хаа. Блогерш а хилла, ас даимана а олуш ду, оцу инстаграме чохь а, стаг, зуда бен дӀа а яц царна. Цхьана а хӀуманех кхехкаш а бац уьш, оьхьаза бевлла дӀалелаш бу. Иза шо юкъабогӀур бу, цара тоъ бу дина, шайн бох Ӏад ца битахь. АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай жоьжахатинах. ТӀаккха эцу хьадисангахьа вайна гира, адаманна харцонца цуьнан дегӀан Ӏазаб дала мегаш ца хилар, нагахь санна и Ӏазаб шарӀо и човхо везаш меттиг йолчохь, и къахко везаш хила йолуш йолу меттигехь, шарӀо билгалдина хила йолуш йолу меттиг ша и яцахь. Цуьнан гӀиллакх Ӏамадан а, и вухатоха а, шен цхьа бакъонаш ю цигахь а, эцу меттигехь а мегар ду, амма вуьшта адаманна таӀзар дан, цуьнан тӀе къизалла яло а, цунна етта а, цуьнан зулам дан а бусалба дино вайна магош дац. ДӀавигна шега ницкъ ма беънехь, цхьаъ цхьана буй тоха гӀерташ, цхьаъ Ӏункар бертал тоха гӀерташ хуьлу, жима шен лата ма Ӏаминехь. Иза цуьнан хаа деза, ша харцонца цхьанна ша зулам дичи а, тӀаккха цунах ша жоп дала дезар дуй а, нахана харцонца ша цхьаъ лазавахь, цуьнан чов яхь, ша хьадисан юкъа ваьшна боккха кхерам буй хаа деза цунах. Иштта ша шен дегӀ дер. Иза а даккхийчу къиношех ду. قتل النفس بغير حق من أكبر الكبائر, бакъо йоцуш, ша шен дегӀ тӀекхевдина, шен дегӀ дер, иза а боккха болх бу. Кхиниг вер хьалавахьа бу, шен дегӀ дер иза а даккхийчу къиношех ду. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь аьлла: мила валахь а лакха лома тӀе хьала а ваьлла, цу тӀера шен дегӀ чукхоьссинарг мила валахь ша шен ве. И жоьжахатен чохь ву иза, жоьжахатен чу оьхур ву иза аьлла. Даимана хиларца цу чохь аьлла. Мила валахь ша а дӀовш мелла, ша шен дегӀ дийнарг мила валахь а, иза а, и шен дӀовш дууш жоьжахатен чохь вогур ву аьлла. Мила валахь аьлла, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша шена ира хӀума а хӀоьттина а, ша шен дегӀ дийнарг мила валахь а, оцу жоьжахатен чохь ша шена и хӀума а хӀуьттуш, жоьжахатин Ӏазабехь хир ву иза аьлла. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цундела шен дегӀ тӀекховда мегаш дац. Делахь а, и ша шен дегӀана тӀекхевдина хила волуш волу стаг а, иза дӀаволла везий те, и веллачу хенахь дӀаайба везий, дӀаволчу ван везий те бохуш хеттарш нисло вайна, вайна юкъахь нисло и тайпа белхаш. Иза бусалба дин чуьра ара ца воккху цо, ша шен катоьхнехь цо. Хила тарло а, шайтӀанаша васвасаташ йой, шайтӀанаша хьу йолуш хуьлий, ша хӀун дан ца хууш а, жинаша а, оцу хьоле вуьгий, ша шен катохург хир ву цу юкъехь. Муха далахь иза, вуьшта далахь иза, хӀетте а даккхийчу къиношех доккха къа ду цо динарг, амма бусалба дин чуьра араваьлла вац иза, Дела цхьаъ веш, элча бакъвеш и валахь. И дӀаволла а веза, волла ма-веззара, тӀаккха цуьнан Дала гечдойла ала а деза, цуьнан болх Делехь бу. Иштта даккхийчу къиношех ду хьуна: عدم الإخلاص في طلب العلم, айхьа Ӏамош долчу Ӏилмангахь хьан ният цӀена ца хилар. الإخلاص واتباع السنة, ният хьан цӀена хилар, Делан элчан суннатан тӀаьхьавазар, хьан Ӏамал-Ӏибадат хьоьгара къобалдарий ши бух бу хьуна шиъ. Ният цӀена хила деза хьан, ният цӀена бохург хӀун ду, Ӏилма Ӏамош валахь, и ният хьайна тӀера дуьхьалал дӀа а яьккхина, хьай дин довзар, Дала хьайна тӀе хӀун диллина, хьайна хӀун магийна а, ца магийна а, хьайна Ӏамадар цкъа хьалха. ХӀунда аьлча, эхь деш хила долчу Ӏибадат шен бух тӀера Ӏибадат дан воллу хьо Далла. Цуьнан хӀоранна шен бух мичахь бу хууш, цуьнан ял, дозалла, кхерам болуш долчу хӀумангахь тенца кхерам бела массо а хӀума довза а девзаш, эхь дийриг хӀун ду хууш, цӀенна Далла Ӏибадат дан воллу хьо. Оцуьнца ниятан хьалхара дакъа и ду цуьнан. ШолгӀа дакъа хӀун ду аьлча, хьайн бусалба вежаршна а, йижаршна а, и хьайгахь долуш долу Ӏилма царна дӀа а делла, цӀенна хаза бух тӀера Ӏилма царна дӀа а делла, уьш а Далла Ӏибадат даргахь совбаха а, церан нияташ чӀагӀда а, церан ийманаш чӀагӀда а, галбевлла хила болуш болу нах вочу хӀуманах юхабаха а, Ӏалашо йолуш, иштта ният хила деза Ӏилма Ӏамош волчунна. Делан Элчанна лорах дӀавоьдуш хила а веза иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И ши хӀума цхьаьний хьагулдала дезаш ду Ӏелим стагех Ӏелим стаг хила, и Ӏелим бакъ Ӏелим стаг хила. Цуьнгара тӀаккха бена, цо Ӏамийна долу Ӏилма, эцу Ӏилманца охьайиллина хила йолу хан, тӀаккха бена цунах цунна пайда хир бац. وطلب العلم من أفضل وأعظم الأعمال الصالحة. Далла дечу дикачу Ӏибадаташха уггар деза, уггар сийлахь долуш долу Ӏибадат ду Ӏилма Ӏамадар, шариӀат Ӏамадар. فهو ميراث النبيين. Пайхамарш, элчанаш, Делера салам-маршалла хуьлда царна, цара дитина ирс ду иза, цо хьаэцна кхидӀа Ӏамош деррига. Церан варис ву иза, пайхамаршин варис ву иза. وسبيل هداية المؤمنين, иштта ийман диллина хила болуш болу нах нисбар некъ бу иза. Цундела Ӏилма Ӏамадар деза ду, ай бусалба вежарий, тахана вай чӀогӀа ледара ду вай доьзалшка Ӏилма Ӏамадайтар тӀехь. Бала бац вайн ма-дарра вай аьлча. Бала балахьара, ша хьуьжаре дӀаваийтина хила волуш волу шен доьзалхо а юкъара валуьйтур вацара. Вай WhatsApp чохь хьайца стигалахь лелаш ду вай. Вай вайша мичахь ду ца хууш дисна вай. Тахана йоккха хьуьжар дехарш а дина, йоккха хьуьжар а яйтина лелла вай, яс лаьтташ ю вай хьуьжар. Бераш доцуш ду вай цу чу дахкийта? Я кегий нах боцуш ду вай чу дахкийта? Буьйсанна догӀу, хьалхо догӀу, ойлах волчуьнга хьалхо буьйсанна хьовса. Цигахь играхь ловш мел бу хьовса. Мел машинаш ю хьажа цигахь ара а долу цхьана буьйсанна. Остановкашка хьовса, эцца хьовса. Дера ю-кх нехан зударшка шатетта хан-м вай. Ӏилма Ӏамо хан яц-кх вай. ШариӀат Ӏамо хан яц-кх вай. ХӀара дин довза ца лаьа-кх вай. Дала хӀун боху хаа лаьаш дац-кх вай. Элчано хӀун боху хаа лаьаш дац вай. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ялсамане яккха сутара дац вай. Вай доьзалшка а ялсамане яккхийта я бала болуш дац вай. Ду алал далахьара вай хьуьжарш юьзгӀар яра. Валлахи, хьуьжар платный елахьара. И платный елахьара, аша хьатоьттур ма бара уьш. Ахча делла оха, дӀавала волахь бохуш. Вай шуна пусар ца дар ду шуна иза. Пусар ца до аша. Шуьга бац, хьо юьртахошка бац. Шайн Делан дуьхьа дӀахьоьхуш хьехархой хилча, хьуьжар хилча, массо а ма хилча, пусар деш дац шу. Эхь ду шуна. Ас бехк боккху юьртахошка. Тахана яс лаьтташ ю хьуьжар. Ас итт яхьа-яхьа дӀакъовлур ю иштта дӀагӀахь. ТӀаккха лелар ду шу кхечу хьуьжаршкахула. Эхь дац иза. Карате Ӏамо, борьба Ӏамо, массанхьа а да-нана тӀаьхьа а даьлла ду. Церан леттачуьнга хьовса боьлхуш, снимать беш, къайлаха цаьрга хьоьжуш, шариӀат Ӏамочуьнгахь я бала а бац, я ши кӀант цӀахь висчий ца хаьа, ца веачий ца хаьа, цхьана а агӀор шек дӀа а вац да. ТӀаккха хӀокху дин дуьйцуш хила болуш болчарна тӀе гӀийбаш а дан, церан сий тӀе а кхийча Ӏаш ву, хӀара маьждигера. Хилахь, бусалба хилахь, хьайн доьзална Къуръан, суннат Ӏамадайтахь, хьоьгара хӀумма йоьхуш стаг вацара. Вай цхьа иштанехьа долчу хӀуманна пусар деш нах дац-кх вай. Валлахи, дац-кх. Вай ахча делла боху, колледже, кхечахьа а, и бераш дӀа а оьхуьйтуш, царна тӀехь бох беш Ӏаш ду вай. Делан дуьхьа Ӏилма Ӏамош йолу меттигехь цхьа а вац-кх. Дуьйланаш, кханахь дуьйланаш, аса хьуьжарехь мел ву хьовсийша. ЙоӀарий бу, алхьамдулиллахӀ, шорта хьуьжар юьззина. КӀентий бац-кх. Игра ловшара хьабаьхна вайгара, спорт Ӏамочара хьабаьхна вайгара, массара хьабаьхна вайгара кӀентий. Цара хӀун хир ду тӀаккха? И къонахой вай ца кхиа бахь, кхана Ӏуьйранна цара вай ара чудовла дуьтур ма дац. Царах зуламхой хир ма бу. Царах къуй хир ма бу. Царах жоьлгаш хир ма ю. О Къуръанех, суннатех вай уьш Ӏама ца бахь, Делах кхера вай уьш ца Ӏама бахь, царах накъостий хир ма бац вайн. Я школехь доьшу уьш бац шуна, я хьуьжарехь доьшу уьш бац шуна. Тахана санна цхьа а къа ца хьоьгуш, тахана санна паргӀат хир дуй те вайн даиманна? Тахана-м вай дуьза ма дай. Ӏедало хьалуш капекаш ю, цхьа а болх беш вац, цхьа а латта лелош вац, кӀеззиг болу нах бен къахьоьгуш бац. Дерриге тхо даста а дестина Ӏаш ду вай, дог ца догӀу вай тӀаккха. Валлахи, дон шу. Валлахи, эхь ма ду иза. АллахӀ Делах эхь ма ду иза, аса хьуьжар чохь дерг. Кхин тӀе учительш а эцна, Асхьабег, хьан жима зарплаташ тӀетоха аьлла, цинга кхин зарплаташ тӀе а тохийтина, валлахӀи, со ву, хьуьжар е баьхкина, хьуьжар яйтина. Шу бераш мичахь ду? Ла хьавла ва ла къуввата илла биллахӀ, дукха шуна. ВаллахӀи, дукха. Ялсамане яккхар яра ахь кхин хӀума ца, эцу доьзалхочо Ӏилма Ӏамийча хьо ю ялсаманен чу воьдуш ма вара хьо. Ва хӀунда дац те и ялсамане яккхарча? Хьавалайша цхьаъ шайн ялсаманца кхаъ баьккхинарг хьалагӀаттайша. Хьан баьккхина хьуна, хьо ялсаманен чу гӀур ву хьан аьлла хьоьга? Хьо хӀунда ца кхоьру хьо ялсамане ца вахана? Хьо хӀунда ца кхоьру жоьжахатинах? ДӀаюьйцуш ма ю хӀара жоьжахати, дӀаюьйцуш цхьа шо дели сам тхо. Я жамаӀат тӀекхеташ яц, я цхьа хӀума тӀекхеташ яц, пхьоьгӀана шина Ӏаш ма ду вай юьртахь. Ла хьавла ва ла къуввата илла биллахӀ. Боккха боху бу-кх, боккха боху бу-кх. Оццул Далла тӀе ца дерзар доккха хӀума ду-кх вайн хилларг. Вай сом вообще цхьана а агӀо кхеташ вац вайна. من تعلم علما مما يبتغى به وجه الله, Делан дуьхьа Ӏилма Ӏамош, Делан дуьхьа Ӏамош хила долуш долу Ӏилма Ӏамийнарг мила валахь, нагахь санна цо и цӀеначу ниятца цо и Ӏамийна дацахь, боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ялсаманен хьажа а кхетар яц цунна. Вай дуьйцуш охьадогӀуш долчу. Амма и Ӏилма Делан дуьхьа цо Ӏамадо-кх, АллахӀан дикачу лайшех хир ву иза. АллахӀан цӀеначу лайшех хир ву иза. Вай лен хьан доьзалхо Делан гергарчу нахех ву-кх. Ӏилма Ӏамийна, Ӏилман тӀехь къахьоьгуш хьан доьзалхо Делан гергара стаг ву-кх. Цул хӀун доккха неӀмат дара? Хьалха и бераш а оьций, шайн бераш такхадой, уьш хьастий, царна цхьацца хӀума а оьций, уьш хьуьжаршкахула, уьш дӀаса а буьгуш, дей-дай хилар, хӀей, дей-дай, шу мукъа мичахь ду? Аша хӀунда ца даладо шайн доьзале бераш хьуьжаре? Хьан кегийнаш-м галбевлла хилийта шу? Суна дага а догӀуш, баккхий нах шайн доьзале бераш, цаьрга еш Ӏамадайта хезча, цаьрга ца Ӏамадайта хезча, бевдда лелаш дага боху суна баккхий нах. ХӀинца цхьа а тӀехьаьжча, воккха стаг вац и вай, ша верг костюм гӀачий доккху, кхоччохь ву. Ва хьайн возрасте хьаьжча, хьайн хене хьаьжча, духар леладе, хаза духар леладе. Ша верг костюм хачий йоху вай. Я кхоччохь ву вай. Вай форма йоху те тхуна, хьайн духар леладе. Цхьа соответствовать де. Кхана Ӏуьйра новкъахь суна айба а ца велира, соьга виса ца хилира, Дела дахар ву, хьо хила ма веззара хаза хьо воккха стаг куц кептина хьо аравала. Хьо воккха стаг, хьо жима стаг ву меш, дӀа ма белхаш. Бе бехк ма бац. Иштта даккхийчу къиношех ду, аса Ӏилманах лаьцна, иншааллахӀ, аса цхьа шен отдельно хьехам бийр бу. АллахӀ Дала вай дегнаш меттадогӀийла вайца. ВаллахӀи, ву со шу доьзалш Ӏилма Ӏамо лаьаш, кхин ма дац шуна. ХӀуьттан гаман хӀума ца бохуш. ВаллахӀи, лаьа суна шу доьзалш ялсаманен чу баха. ВаллахӀи, лаьа суна шу доьзалш Къуръан, суннат Ӏамадо. Уьш Къуръанехь, суннатехь уьш оьзда къонахой хила лаьаш ма ву со. Цундела бохуш ду шуна. Аша уьш ца бахкийта шуна оьгӀазвахна со. Уьш хӀунда ца бахкийта бахий аса? Хьан бала бен шуьга, со соьм доьхуш вац. Дан белхалой шуьга хӀума йоьхуш бац. Хьан бахкийта ши бераш бахкийта? ХӀун боху аса? ГӀу хӀума боху аша? Бац, бац. Хьан боху сентябрехь? ДӀагулла, о, машааллахӀ, машааллахӀ, хаза а хӀуьттуьйтий. Цхьа бутт, ши бутт ма баьллина, дӀабовла. И хьан ваийта, и кӀант хьан ваийта, и цӀахь кхин цхьа а дика боху беш вацара. Интернет кегара, и пубкех ловзар бен, цхьа кхин хӀума деш вац шуна аса. И чипс юуш, охьа а хевшина, Ӏаш кхин хӀума деш бан бац, хьажа, чу а доьзало мича ваца. Цундела хьан ваийтина, хьуьжаре хьан ваийтина, бох байтар, хӀора денахь, хӀокху уроке ваханий хьош, цӀа веанча ахь хӀун дира, ахь хӀун Ӏамийра? Хаза тхьо кӀирнах цӀа веана, хьуьжаре веана, кӀант хӀун деш ву те хӀара, хьан Ӏамош вуй те хӀара? Хьуна успеваемость муха ю те, цхьа бала хилий иштта? Тхуна хазахетар дара тӀаккха. Тхан тӀаккха бох бан кхин чӀогӀа дог догӀур дара. Делахь, машааллахӀ, тхьай дай бу хьан гӀерташ аьлча. Иштта даккхийчу къиношех ду хьуна деши, дети пхьегӀан чохь а юург-мерг лелаяр. Цхьа дика и деши, дети-м дацара вайна. Далахьара вай мегар дац. Иза тӀаккха ма мила баха деза дара. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, деши, дети пхьегӀан чохь юург мерг юуш хила волчу ву а, цо ша молчу хенахь, къурд бечу хенахь цо еш хила йолуш йолу гӀовгӀа, иштта и шен кийра дакъийтарци, жоьжахате ю цо шен кийра йохуьйтуш ерг бохург ду, и малар, чохь и яар маларци а, жоьжахате хир ю цунна бохург ду иза. Цундела деши, дети пхьегӀа мегаш яц, я маӀар мегаш бац, я Ӏайд мегаш бац, и цхьа хӀума мегаш яц. ТӀаккха иза ду. Иштта даккхийчу къиношех ду, жоьжахатин чуьнан кхерам беллачу даккхийчу къиношех ду а куралла. Куралла, нах шелла лахара хетар, ша нахелла лакхара, веза, хьалхаре хетар. ТӀаккха а шега бакъдерг дӀадуьйцучу хенахь, и бакъдерг къобал ца дар. Бакъдерг дӀадуьйцуш ду хьоьга, хьайга дӀадуьйцуш дерг бакъдерг ду я хаьа хьуна, дукхах долчу хьолехь, кӀеззиг долчу хьолехь хила тарло ша бакъ ву моьтташ. Амма дукхах долуш долу хьал шега хӀоранна хаьа ша харц волу меттиг хаьаш ю. Дукхах долу хьал аране ша харц луьйчу хенахь, ша харц вуй хаьаш ду. Цундела и АллахӀна кхин дика хаьа иза. АллахӀна кхин дика хаьа, массо а хууш хила волуш волу, цуьнан массо а ма гуш ду. Цундела, тӀаккха шега бакъо дӀакховдийначу хенахь, оцу бакъонна хьо къера хуьлуш ву-кх. Делла ахь бохург нийса ду, ахь бохург бух тӀера къамел ду. Дала хӀара бахахь, Элчано хӀара бахахь, со ва вац, сан къамел да дац. Со Дала, Делан Элчано бохучуьнгахь сецна ву-кх аьлла, хьо соцуш ву-кх. Хьо муъмин стаг ву хьуна. Нагахь санна хьо соцуш вац-кх, тӀаккха хьан даг чохь куралла ю, ткъа и кураллах Дала жоьжахатин шен кхерам белла, Далла уггар ца дезаш хила долуш долу къа ду а и куралла. Цундела Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла, шен даг чохь жимма а куралла йолуш верг а иза ялсамане чу гӀур вац аьлла. Цундела иза боккха кхерам бу вайна. Цундела даиманна шена тӀехь къахьега деза. Шен ийман чӀагӀдан хьажа веза, шен Делаца йолуш йолу ойла тае хьажа веза, ша лай вуй хаа деза хӀоранне а. Мел хьоьгахь тахана Дала хьоьга делла мел даккхий ниӀматаш хьоьгахь делахь, тӀаккха хьо лай вуй хаийла хьуна. Делан лай ву хьо. Ӏабдун ву хьо, кхин ма вац хьо. ТӀаккха цундела АллахӀна хьалха лай хили, АллахӀан муьтӀахь хили, кӀеда-мерза а хили, гӀиллакхе а хили, собаре а хили, иштта чекхвала везаш ву цӀенна бусалба стаг а. Сийлахьчу АллахӀ Дала шен дикачу, цӀеначу лайшех дойла вай. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахьа вийцина жоьжахатин чуьра тӀаьххьара аравена верг. ИншааллахӀ, тӀедогӀучу хутбангахь и дуьйцур ду вай. ХӀинца цхьа хьехам бинчул тӀаьхьа вай ялсамане йиша дӀадуьйлур ду, тӀаккха хьовсур ду-кх вай, вай хӀун до. Жоьжахате йийцича цхьа метта волуш стаг вац. Ялсамане ца юьйцахь, даиманна ахь тхуна цхьа кхераме хӀумаш ма дуьйцу ахь, бохуш хуьлу. Вай хӀокху Делан Элчано хьан аьлларг хьан дуьйцуш ву-кх со, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Сайгара цхьа хӀума дийца а ца хаьа, и хӀума а ца хаьа, маьӀна даккха. Делан Элчано хьан бохург ду-кх хьан дуьйцуш. Делан Элчано хӀунда дийцина оццул дукха, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кош Ӏазабех дерг? Делан Элчано хӀунда дуьйцу оццул дукха жоьжахате хӀунда дийцина вайна? Дала Къуръан чу оццул дукха жоьжахате хӀунда дийцина вайна? Вайна хаийта, нагахь санна вай бахьанаш леладахь, вай тенах кӀелхьардовлуш ду вайна хаийта. Вайна хьехам бу иза. И хьехам бу-кх вай беш берг. Сийлахьчу АллахӀ Дала шен къинхетам бойла-кх вайх. Цул тӀаьхьа вайна ала лаьаш дерг хӀун дара хьуна аьлча,